Tes. Oke, selamat pagi. Sebentar lagi kita akan memulakan kebaktian ataupun ibadah kita. Mari siap-siapkan diri kita untuk masuk dalam ibadah kita pada pagi ini. Oke, selamat pagi dan selamat menyambut tahun baru. Bagi yang baru pertama kali hadir bersama-sama dengan kita, puji Tuhan karena kita dapat hadir sekali lagi di minggu yang kedua di tahun yang baru ini. Oke, ini merupakan masuk hari yang ke-7 kita dalam rangka doa puasa. Bagi kita yang terlibat, puji Tuhan, teruskan dalam doa dan puasa kita selama 21 hari. Oke, seperti yang minggu lepas saya katakan, ini hanya 21 hari, bukan 40 hari. Oke, bukan 40 hari. Jadi luangkan masa, berusahalah jika Anda belum bermula, usahakanlah untuk berdoa dan berpuasa untuk diri Anda, oke, untuk keluarga Anda, untuk kerjaya Anda, untuk masa depan Anda. Jadi amat penting kita asingkan masa di awal tahun ini kepada Tuhan, supaya Tuhan menunjukkan kehendaknya untuk kita dalam tahun ini melalui doa puasa ini. Oke, puji Tuhan. Oke, minggu ini kita akan dilayani firman Tuhan oleh Pastor Dr. Paul Ang. Oke, dulu dia pernah melayani kita di gereja sebelah, kalau saya tidak silap, di masa kita sudah buka yang 2 ruangan itu, dan juga istri dia, dan juga kita pernah menjemput dia melayani di Encounter Weekend, beberapa tahun yang dulu, dan kita kesempatan lagi untuk dilayani oleh beliau pada minggu ini. Jadi acara kita hari ini agak berbeza, jadi kita akan dia akan live bersama-sama dengan kita melalui Zoom. Jadi kita akan menonton dia daripada sini dan terlibat. Dan bagi Anda yang menonton daripada YouTube juga boleh bersama-sama dengan kita di gereja ini. Oke, mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Mazmur 100 berkata, pujilah Allah dalam bait-Nya. Daud berkata, bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi, beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita, datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah, dialah yang menjadikan kita, dan punya dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam peletarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya, dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Allah itu baik. Katakan sama-sama. Allah itu baik. Dia baik selama-lamanya. Dan ketika dia baik bagi kita, marilah kita menyembah dia. Marilah kita memuji dia dengan sorak-sorai, dengan suara kita, dengan keberadaan kita. Karena dia baik. Karena Mazmur ini berkata, pujilah Allah dalam baiknya. Ketika kita hadir di ruangan ini, mari kita serahkan seluruh tenaga kita, pikiran kita, hati kita kepada Tuhan untuk menyembah dia. Karena kita adalah ciptaannya. Dikatakan di sini, kita adalah umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Jadi marilah kita memuji Tuhan, menyembah Tuhan, bersorak-sorai, mengangkatkan pujian kita kepada Allah yang sebagai pencipta kita. Haleluya, haleluya. Mari kita tunduk kepala kita doa sebelum kita masuk dalam pujian penyembahan. Kami mahsyurkan nama-Mu Tuhan.
Kami agungkan nama-Mu, karena Engkau Tuhan yang besar dan layak dipuji, layak disembah. Hari ini Tuhan, kami ingin memuji Engkau, menyembah Engkau. Kami berikan pikiran kami, hati kami, tenaga kami, untuk memuji, membesarkan, memasukkan nama-Mu. Karena Engkau adalah pencipta kami. Dan biarlah hari ini Tuhan, puji-pujian kami akan menyenangkan dan memperbesarkan nama-Mu. Bapa Surgawi, jika ada di antara kami datang ke tempat ini dengan pergumulan, permasalahan, baik dalam pikiran kami, tekanan-tekanan yang ada di sekeliling kami letakkan semuanya di bawah kaki Yesus. Tuhan, karena Engkau memberikan Yesus kepada kami, yang menjanjikan kelepasan. Biarlah setiap kami Tuhan, diberi kelepasan, kelegaan dalam nama Tuhan Yesus. Jika ada di antara kami yang sakit, Tuhan Engkau lawat setiap kami. Yang berada di rumah pada hari Tuhan, segala kelemahan tubuh, kami utuskan kesembuhan terjadi atas tubuh mereka dalam nama Yesus. Kami berdoa Tuhan, biarlah kegirangan, sukacita, sorak-sorai keluar dari mulut kami, timbul dari hati kami ketika kami berada di bait-Mu, menyembah, membesarkan, memujikan nama Tuhan. Terima kasih Yesus, terpujilah nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, semua yang percaya katakan. Amin, amin. Tuhan memberkati kita. Halo, selamat pagi semua. Wow, banyaknya orang. Oke, selamat datang ke ibadah kita pada hari ini. Sebelum kita memulakan ibadah kita pada pagi ini, mari kita persiapkan diri kita. Saya ajak kita semua memuji dan menyembah Tuhan dengan lagu Segala Puji Syukur. Ready? Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan, sebab Kau layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Sekali lagi, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan, sebab Kau layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya, haleluya, oh soraklah haleluya, oh soraklah haleluya, haleluya. Sekali lagi, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya, haleluya, oh soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Sekali lagi soraklah. Soraklah haleluya.
panjatkan syukur kami kepada Engkau pada pagi ini Tuhan. Haleluya. Seterusnya mari kita angkatkan lagu Denganmu Tuhan. Ketika kita melewati hari-hari kita, kita tidak pernah ragu-ragu akan kesetiaan Tuhan. Amin. Tak pernah aku ragu, macam itu mulanya. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu. Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya. Sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya. Kau tuntun langkah. Yesus Kaulah Raja. Yesus Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku sentiasa. Dengan-Mu Tuhan, bukan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Haleluya. Amen. Sekali lagi ya. Tak pernah ku ragu. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu. Amen. Pegang hidupku sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya. Tuntun langkahku, Yesus Kaulah, Yesus Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku sentiasa. Dengan-Mu Tuhan, bukan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku sentiasa. Dengan-Mu Tuhan, bukan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Oh, oh. Haleluya, selamanya. Selamanya. Sekali lagi, selamanya Tuhan. Selamanya. Amen. Haleluya, ini kami Tuhan. Ingin berjalan bersama-sama dengan Kau dari kemuliaan sampai kemuliaan selama-lamanya Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya. Mari kita masuk lebih dalam lagi dalam puji dan sembah kita. Kita angkatkan lagu Manis Kau Dengar. Kita angkatkan lagu ini sebagai satu doa, sebagai satu persembahan puji-pujian kita untuk Tuhan. Ya Tuhanku, ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu selama ku hidup. Ya Allahku, ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu
yang ku renungkan setiap waktu. Amen. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Haleluya Tuhan, oh, kami muliakan Engkau, oh, kami sembah Kau. Sekali lagi, ya Tuhan, ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu, amen, selama aku hidup, amen, ya Allahku, aku hendak bermazmur bagimu selagi ku ada. Inilah Tuhan, inilah yang ku renungkan setiap waktu, setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Haleluya. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Inilah yang ku renungkan, oh, inilah yang ku renung, amen, kan setiap waktu Tuhan, setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan, nyanyian dan pengagungan kepadamu. Oh, biarlah manis Tuhan kau dengar Tuhan, manis kau dengar, kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Inilah yang ku renungkan, inilah yang ku renungkan. Haleluya Tuhan, waktu nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka, dan hatiku bersuka, dan hatiku bersuka
panjatkan puji dan sembah kami Tuhan, sebagai satu kesembahan yang harum di hadapan Engkau. Dan biarlah Engkau berkenan Tuhan akan puji dan sembah kami Tuhan. Biarlah segalanya Tuhan untuk kemuliaan nama-Mu Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Kami berdoa pada pagi ini Tuhan, datang ke hadirat-Mu Tuhan, membawakan segala persoalan-persoalan kami Tuhan, membawakan segala pergumulan kami Tuhan, membawakan segala sakit penyakit kami Tuhan, membawakan segala beban-beban kami Tuhan. Dan kami mohon Tuhan, biarlah kuasa-Mu Tuhan yang akan memberikan kami kelegaan. Haleluya Tuhan. Biarlah manis Kau dengar Tuhan, puji dan sembah kami pada pagi ini Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami persiapkan Tuhan diri kami Tuhan untuk mendengarkan sabda-Mu Tuhan. Kami siapkan diri kami untuk mendengarkan firman-Mu Tuhan. Buka hati, buka minda kami Tuhan. Kami undang Roh Kudus-Mu Tuhan untuk bekerja Tuhan, memberitahu kami rahasia kerajaan-Mu, memberitahu kami kebenaran-kebenaran-Mu Tuhan. Dan biarlah kuasa-Mu Tuhan yang memimpin kami Tuhan di sepanjang ibadah kami Tuhan, dan juga hari-hari kami yang akan datang. Haleluya Tuhan. Pujilah nama-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan di atas lawatan Kau Tuhan. Terima kasih di atas jamahan Kau Tuhan. Kiranya Kau terus bekerja di tempat ini Tuhan. Terima kasih Tuhan, segala kemuliaan kami panjatkan untuk Engkau seorang saja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Dipersilakan duduk. Terima kasih untuk saudara kita Yohanes. Seperti yang saya katakan sebentar tadi, kita akan dilayani oleh Pastor Dr. Paul Ang. Jadi secara Zoom live. Jadi mari kita siapkan hati kita untuk mendengar firman Tuhan pada hari ini. Oke, mungkin saya beri masa dalam 1 menit untuk beliau mempersiapkan ya untuk masuk Zoom. Puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Selamat pagi jemaat yang diberkati, dikasihi. Boleh dengar suara saya? Pastor Ding, boleh dengar suara saya? Boleh dengar? Okey, bagus ya. Haleluya. Sebelum saya kongsikan firman Tuhan, saya ada satu pengumuman yang penting ya. Yang terbaik pasti datang. Kamu percaya Tuhan Yesus, yang terbaik pasti datang. Terima kasih Pastor Ding, Pastor Leslie. Kamu diberkati Tuhan. Terima kasih undangan untuk kongsikan firman pagi ini. Alright. Tahun ini kamu akan diberkati Tuhan. Adakah saya dengar amin? Saya terima 4 pesanan profetik, 4 prophecy, 4 nubuat bagi tahun ini. Siap sedia tuliskan. Nombor 1, new connection. Pertalian baru, perhubungan baru, pertalian baru Tuhan akan berikan kepada kamu tahun ini. Alright, nubuat yang kedua, pintu terbuka baru, new open doors. New open doors, pintu terbuka baru. Yang ketiga, new provision, persediaan baru. Keempat, new favor, perkenanan Tuhan yang baru. Biar saya ulangi, pertama, pertalian baru. Kedua, pintu terbuka baru. Ketiga, persediaan baru. Dan keempat, perkenanan dari Tuhan yang baru. Kamu percaya kamu akan melihat keempat berkat ini terjadi, 4 nubuat ini terjadi dalam hidup kamu dalam tahun ini. Sebelum 31 Disember tahun ini, kamu ada banyak kesaksian, banyak testimoni, banyak berkat yang kamu akan terima. Amin. Saya juga doa pagi ini
Jemaat kamu akan menjadi cermelang, terbilang dan gemilang. Haleluya. Okey. Pagi ini saya mau sampaikan apa yang saya rasa dari Tuhan. Isi hati Tuhan saya mau sampaikan. Saya tidak tahu apakah misi atau visi tahun ini, atau apakah rancangan atau keputusan yang kamu buat. Mungkin yang gemuk mau jadi kurus, yang miskin mau jadi kaya, yang single mau jadi cari jodoh, suami istri. Saya tidak tahu apa impian kamu tahun ini. Tapi saya mau kongsikan tahun ini, biarlah tahun ini tahun untuk mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh. Mencari wajah Tuhan dengan sungguh-sungguh. Banyak kali kita hanya cari tangan Tuhan. Itu okey. Kamu minta ABC, XYZ, itu okey. Tapi biarlah tahun ini tahun yang special, yang visi dan misi dan tujuan dan keputusan kamu buat adalah cari Tuhan. Baik sekali saya dengar jemaat kamu mulai dengan doa dan puasa. Haleluya. Itu satu hikmat dari Tuhan. Itu satu perkara yang baik. Kamu cari Tuhan, doa dan puasa. Permulaan tahun bukan makan. Sudah banyak makan ya. Hari Christmas makan, tahun baru makan, banyak sudah gemuk. Tapi tahun mulai dengan cari Tuhan dengan doa dan puasa. Wow, best sekali. Okey. Nah, pagi ini saya mau kongsikan cari Tuhan menjadi satu visi dan misi dalam hidup. Bukan saja tahun ini, tapi sepanjang umur kamu. Saya sudah jadi Kristian 41 tahun. Puji Tuhan ya. Dan visi dan misi saya, atau rahasia saya, bukan besar, bukan kecil, tapi rahasia saya adalah cari Tuhan dengan sesungguh-sungguh hati. Kalau kamu diberkati, cari Tuhan. Kalau kamu ada masalah, cari Tuhan. Kamu sakit, penyakit, cari Tuhan. Kamu kaya raya, cari Tuhan. Segala kondisi kamu, segala apa yang kamu lewati, cari Tuhan. Ada seorang wanita di Alkitab bernama Hana. Suaminya Elkanah. Elkanah ada 2 istri, Hana dan Penina. Cerita terus berkata, Penina itu istri yang lain, ada banyak anak, tapi Hana tiada anak. Dia mandul. Wow, dia mandul. Bagi orang yang kahwin di waktu di konteks 1 Samuel 1, waktu itu setiap wanita yang kahwin yang sudah nikah pasti mesti ada anak. Kalau mereka tidak ada anak, itu satu kutuk, satu shame, satu kemaluan, sesuatu yang tak jadi, tak bagus ya. Itu konteksnya. Ya, Hana tak ada kuasa untuk dapat anak, suaminya tak ada kuasa, tapi hanya Tuhan saja ada kuasa untuk beri anak. Apa Hana buat? Dia cari Tuhan. Haleluya. Dia pergi ke baik Allah setiap tahun. Dia cari Tuhan. Dia luangkan masa. Dia pergi cari Tuhan. Itu penting. Pertama, untuk cari Tuhan, kamu mesti luangkan masa. Setiap hari, kamu mesti luangkan masa sekurang-kurang 1 jam. Cari Tuhan. Baca firman Tuhan. Renung firman Tuhan. Cari Tuhan itu penting dalam hidup kamu. Kalau kamu Kristian atau kalau kamu pemimpin atau kamu pastor, yang penting, pertama yang penting, cari Tuhan. Biar tahun ini kamu visi dan misi kamu cari Tuhan. Apa terjadi kepada Hana? Alkitab berkata banyak tahun dia cari, tapi tidak ada apa-apa yang terjadi. Belum ada terobosan, doanya belum dijawab. Mungkin kamu macam Hana. Ada doa yang kamu doakan banyak tahun tidak dapat terobosan, tidak dapat dijawab Tuhan. Mungkin tahun ini kamu akan dapat terobosan. Mungkin tahun ini kamu dapat breakthrough. Mungkin tahun ini kamu akan dapat berkat yang luar biasa. Kamu dapat mukjizat yang luar biasa. Amin. Hana terus berdoa, terus cari Tuhan. Dia tidak putus asa. Jangan putus asa. Selagi matahari masih terbit, jangan putus asa. Selagi kamu masih bernafas, jangan putus
asa. Dalam Yesus Kristus ada harapan. Dalam Yesus Kristus ada mukjizat. Terima kasih. Haleluya. Yang terbaik pasti akan datang. Amin. Okay. Now Hannah, dia 1 tahun dia pergi ke bait Allah, dia he pour out a heart. Dia berkata kepada Tuhan, dia doa dengan tangisan air mata. Dia doa dengan sepenuh hati dia, dan Tuhan bagi dia mukjizat Samuel, anak Samuel menjadi nabi bagi negara Israel. Saya percaya dan doa Tuhan bagi kamu Samuel yang mandul, yang suami isteri yang sudah banyak tahun berkahwin dan tidak ada anak. Biarlah tahun ini tahun berkat, tahun terobosan, tahun mukjizat untuk kamu. Amin. Mari kita baca Alkitab Ibrani 11. Apakah berkat seorang yang cari Tuhan? Apakah berkat? Adakah satu berkat cari Tuhan? Ya, Ibrani 11 ayat 6 berkata, tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Tuhan. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahwa Allah ada. Dan bahwa Allah memberi upah. Haleluya. Allah memberi upah. Tuhan Yesus, Bapa di syurga, memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Amin. Inilah janji Tuhan yang saya pegang selama 41 tahun sebagai seorang Kristian. Tuhan berjanji kalau kita bersungguh-sungguh cari wajah Dia, sungguh-sungguh cari Tuhan dengan sepenuh hati, sungguh-sungguh meluangkan masa kita cari Tuhan, Tuhan berkata, saya akan memberi upah, akan memberi berkat, beri keterobosan, beri mukjizat, beri kebaikan Tuhan kepada kamu dan keluarga kamu. Haleluya. Amin. Saya memang diberkati Tuhan, keluarga saya diberkati Tuhan. Anak saya belajar di universiti di Amerika 6 tahun. Tuhan sediakan segala wang, segala keperluan. Sekarang dia bekerja sebagai seorang peguam di Amerika. Isteri dan saya melayani Tuhan banyak negara, 55 negara kita telah melayani Tuhan, dan kita ada konferensi setiap tahun, international conference. Dan kita ada buku, ada rakaman, ada YouTube. Banyak perkara sudah diberkati Tuhan. Hasilnya terjadi sebab kita sungguh-sungguh mencari Tuhan. Amin. Biar tahun ini kamu cari Tuhan. Saya pasti Tuhan akan memberi upah, akan memberi berkat yang luar biasa. Apa yang tak mungkin akan jadi mungkin. Amin. Mungkin kamu seorang pria yang masih muda, seorang youth, seorang remaja. Ada sebuah kisah cerita di Alkitab. 2 Tawarik 26. 2 Tawarik 26. Ada satu kisah mengenai seorang raja, Raja Uzia. Aneh sekali, dia jadi raja umur 16 tahun. Wow. 16 tahun dia sudah jadi raja. Bayangkan kamu ada anak, ada remaja, atau kamu remaja. 16 kamu jadi CEO Petronas. Wow. 16 kamu jadi Perdana Menteri di Malaysia. Wow. Wow, itu tak masuk akal ya. Memang muda ya. Alkitab berkata kamu tidak boleh bagi rambut yang putih atas kepala yang muda ya. Berarti you cannot put white hair on a young head. Ada satu kematangan yang terjadi dalam hidup kamu. Kamu jadi, saya tidak suka perkataan tua ya. Tua macam tak guna, useless. Tua itu tunggu mati ya. Saya suka kalimat matang, mature. Saya baru celebrate 60 tahun hari jadi. Haleluya. Minggu yang lalu ya. Saya sudah 60. Warga emas. Banyak emas dalam hidup saya. Haleluya. Ya, orang remaja, orang muda, 16 tahun.
Jadi raja, 16 tahun jadi CEO Petronas, 16 tahun jadi businessman. Apa terjadi? Ayat 5 berkata, King Uzziah mencari Allah selama hidup Zakaria yang mengajarnya supaya takut akan Tuhan. Ya, pertama, takut akan Tuhan. Dan selama ia mencari Tuhan, Allah membuat segala usahanya berhasil. Haleluya. Inilah rahsianya. Kamu mencari Tuhan, segala usaha kamu, segala pekerjaan kamu, segala bisnis kamu, segala pelayanan kamu akan berhasil, akan berbuah, akan maju dan berjaya. Amin. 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 Kamu terima tak? Selagi Raja Uzziah mencari Tuhan, selama dia mencari Tuhan, Tuhan memberi segala usianya berjaya, berhasil, berbuah. Dan seterusnya dalam bab 26, kamu akan lihat kejayaan, kemajuan, berkat dan berhasilan Raja Uzziah. Itulah satu rahsia yang paling sederhana tapi paling penting. Cari Tuhan. Ada luang masa, cari Tuhan. Makan, cari Tuhan. Waktu mandi, cari Tuhan. Pagi ini, waktu saya mandi, ya, saya terima nubuat untuk satu pasangan suami istri yang saya kenali. Ya. Dan saya buat satu rakaman dan saya hantar WhatsApp. Dan istrinya, wah, diberkati, dia memang diberkati. Wow. Itu cari Tuhan. Waktu kamu masak, cari Tuhan. Kamu pergi jalan, cari Tuhan. Ada lunch time, break 1 jam, makan 20 minit, ada 40 minit, cari Tuhan. Kamu pasti diberkati. Amin. Oke. Satu lagi, Mazmur 34 ayat 11. Ini saya punya favorite. Ini salah satu firman Tuhan yang saya favorite. Ya, dia berkata, singa-singa muda merana kelaparan. Wow. Tetapi orang-orang yang mencari Tuhan tidak kekurangan apa? Sesuatu pun yang baik. Wow, luar biasa. Kamu ingin rindui sesuatu yang baik dalam hidup kamu, dalam keluarga kamu, dalam pelayanan kamu? Alkitab berkata singa-singa muda merana kelaparan. Nah, kalau singa muda, dia pandai menangkap mangsa, ya. Walaupun singa itu kuat, pandai tangkap mangsa, ada kadang-kadang dia juga kelaparan. Ada kadang-kadang dia tak dapat menangkap setiap mangsa, setiap binatang yang ada, ya. Dan Tuhan beri satu janji yang luar biasa. Sesiapa yang mencari Tuhan, tiada apa kekurangan sesuatu yang baik. Wow, those who seek the Lord will not lack any good things. Sesuatu yang baik, apa yang baik? Visa approve. Sesuatu yang baik, Tuhan buka, pergi belajar di university. Sesuatu yang baik, kamu diberkati, kamu dapat promotion, dapat promosi, kamu dapat persediaan Tuhan yang luar biasa. Seorang bagi kamu cek 5,000. Haleluya. Waktu lockdown, ya. Waktu KPP, apa PPP ya di Malaysia 2 tahun, ya. 1 tahun yang lebih. Saya tidak pergi melayan Tuhan di mana tempat dan tidak ada salary, tak ada income, tak ada apa-apa, ya, tak ada uang masuk. Seorang pastor di Malaysia, waktu itu pandemik, waktu itu lockdown, itu KPP, ya, PPK, apa-apa, you tahu apa saya berkata, ya. Seorang pastor di Malaysia, dia WhatsApp saya, dia tanya, bagi saya bank detail kamu, bank account kamu, ya, betul-betul bank account. Saya terus bagi, dia masuk dalam RM5,000. Wow. Seorang pastor bagi saya RM5,000. Wow, puji Tuhan. Nah, waktu itu pandemik, waktu itu lockdown, saya cari Tuhan, ada banyak masa, kan. Saya ada taman sikit kerja, saya pergi jalan-jalan, saya exercise, saya cari Tuhan. Setiap pagi jam 6 pagi.
isteri dan saya pergi jalan 45 minit untuk 2 tujuan. Tujuan pertama, senaman. Tujuan kedua, doa untuk anak kita. Cari Tuhan. Pagi-pagi cari Tuhan. Setiap pagi cari Tuhan. Mungkin kita cari Tuhan, kita tidak nampak hasilnya secara serta-merta. Mungkin tidak dapat tengok hasilnya 1 minggu, 1 tahun. Tapi cari Tuhan macam wap air yang naik atas ke awannya. Setiap kali kita doa, setiap kali kita cari Tuhan, setiap kali kita beri pemberian atau persepuluhan, sesuatu wap akan terjadi dan akan naik jadi awan. Lama kelamaan awan ini penuh dengan air dan tiba-tiba zoom, berkat turun, hujan turun. Haleluya. Itu terjadi, ya. Seorang hamba Tuhan berkata, Cornelius di Kisah Rasul 10. Dia bukan Kristen, dia bukan kepercayaan kepada Tuhan Yesus. Dia belum percaya Tuhan Yesus, tapi 2 perkara. Dia takut Tuhan dan dia selalu doa dan memberi alms, memberi belas kasihan, memberi uang kepada orang yang miskin, memberi yang berkata uang ya kepada orang yang miskin. Maka Tuhan hantar seorang malaikat dan berkata kepada Cornelius, "Hai Cornelius, segala pemberian dan doa sudah diterima, sudah dinyatakan di syurga. Sekarang berkat Tuhan terus turun atas Cornelius." Siapa mau malaikat melawat kamu? Siapakah mau malaikat membawa berkat dari syurga? Ya, terus cari Tuhan. Ya, singa-singa muda merana kelaparan, tapi orang yang mencari Tuhan tidak kekurangan sebarangan sesuatu pun yang baik. No good things will He withhold you as you seek God. No good things. Haleluya. Tiada sesuatu pun yang baik akan kekurangan dalam hidup kamu, dalam keluarga kamu, dalam pelayanan kamu. Amin. Amin. Okey. Dan saya kongsikan satu lagi kisah di Alkitab ya. 2 Raja 20, seorang Raja Hezekiah. Ya. Raja Hezekiah dia sakit dan Nabi Isaiah datang dan berkata kepada dia, kamu akan mati. Siap sedia, buat semua rancangan, kamu akan mati. Wow, itu satu nubuat dari Isaiah ya, seorang nabi yang luar biasa. Isaiah dia terus pergi luar dari palace, dari istana. Waktu dia jalan keluar dari istana, Raja Hezekiah terus berpaling kepada Tuhan Yesus. Terus doa, terus cari Tuhan. Tuhan, tolong bagilah saya chance. Jangan saya mau mati. Terus Tuhan dengar suara dan doa dan permintaan King Hezekiah. Lalu Tuhan bagi dia lanjutkan usianya 15 tahun. Wah, itu luar biasa. Sudah cukup masa untuk Raja Hezekiah untuk mati, tapi kerana dia cari Tuhan, dia bersungguh-sungguh, dia berkata, Tuhan saya melayani kamu, saya taat setia kepada kamu, dan terus Tuhan lanjutkan usianya 15 tahun. Wah, cari Tuhan itu satu perkara yang luar biasa. Saya kongsikan sesuatu yang penting untuk kepada mereka yang ada anak-anak. Sebab Tuhan berikan saya anak dan isteri saya, dan saya melayani Tuhan sepenuh masa. Kita pastor ya. Dan itu bermakna kita pastor, biasanya orang tidak yang penting kita mesti mengajar anak kita. Bukan kita ibu bapa yang ada iman, tapi anak juga mesti ada iman sendiri. Anak juga mesti ada perhubungan dan pertalian dengan Tuhan secara intim sendiri. Bukan depend on the prayers of the parents.
Tidak bersandar kepada doa-doa ibu bapa saja, tapi dia sendiri mesti ada perhubungan yang intim, perhubungan yang secara langsung dengan Bapa di syurga, ya. Okey, biar saya kongsikan satu cerita. Sekarang tahun baru Cina sudah mau datang, angpau. Siapa suka terima angpau? Siapa suka? Okey, angkat tangannya. Diberkati Tuhan, ya kan? Nah, waktu sebelum anak saya 16 tahun, sekarang dia sudah 23 tahun, ya. Sebelum 2 minggu, saya rasa 2 minggu sebelum dia 16 tahun, dia datang untuk saya. Dia minta, Dad, dia panggil saya, Dad, saya perlu RM600. Waktu dia buat rakaman untuk lagu-lagu dia, ada keperluan, dia datang sama Dad, dia datang sama saya. Dad, saya perlu RM600 untuk beli sesuatu. Nah, anak saya tahu bapaknya seorang pemurah hati, bapak dia baik. Tapi waktu itu dia sudah minta banyak barang dari saya, ya. Biasa saya bagikan. RM600 bukan jumlah yang besar. Tapi saya terima inspirasi waktu dia tanya saya, dia minta saya. Saya kepada dia, saya jawab, I said, Asher, you jangan minta dari Bapa. You minta dari Bapa di syurga. Ya. Bapa di syurga adalah Bapa sejati. Saya hanya Bapa fizikal, jasmani di sini saja. Ya. Tapi Bapa yang sejati, Bapa yang sebenar adalah Bapa di syurga. Kamu minta dari Bapa di syurga. Jangan minta dari saya. Puji Tuhan. Saya sudah apa itu? Dapat simpan RM600. Haleluya. Puji Tuhan. Okey. Keesokan hari kita makan sarapan pagi. Dia kata kepada saya, Dad, semalam saya ada satu mimpi. Saya mimpi 2 makcik bagi saya angpau. Makcik pertama bagi saya angpau RM300. Dalam angpau itu ada 6 keping RM50 nota. Dan angpau kedua dari makcik kedua, dalam ada RM300, ada RM100 nota 3 keping. Saya wow. Anak ini memang mau RM600. Dia minta dari bapa, tak ada. Sekarang dia ada mimpi, ya. Waktu saya makan nasi lemak, makan sarapan pagi dengan dia, saya pun kagum, ya. Saya pun tidak tahu adakah ini mimpi dari Tuhan atau mimpi saja. Ada 2 jenis mimpi, ya. Ada mimpi dari Tuhan, itu pasti akan terjadi. Itu mimpi yang mempunyai sifat nubuat, a prophetic dream. Mimpi yang mempunyai sifat pasti. Kalau mimpi dari Tuhan, dia pasti akan terjadi, akan ternyata. Atau itu mimpi saja. Kamu makan KFC 10 ketol, kamu tak makan roti canai 12 keping. Lepas itu kau mimpi, dalam mimpi KFC dan roti terus mengejar kamu. Itu mimpi, ya. Okey. Kalau kamu tidak faham sesuatu, jangan buka mulut, ya. Jangan komen. Kamu tidak tahu, diam. Tunggu saja. Kalau ini betul-betul mimpi dari Tuhan, dia akan terjadi. Okey. Berapa hari kemudian, saya pergi ke gereja SIB di KL. Saya pergi ke gereja sebab ada kebaktian doa, ya. Itu Selasa, ya. Saya pergi dan saya pergi awal sikit. Saya tunggu sebelum kebaktian bermula. Saya tunggu di office, di gereja office. Nah, waktu itu ada seorang makcik dia datang kepada saya. Dia jumpa saya, dia nampak saya, dia cakap, "Oh, Pastor Paul, saya sesuatu nak beritahu. Saya mau makcik ini memang sayang anak saya, memang sayang kita, kasih kita. Dia seorang pemasak yang luar biasa. Dia suka masak dan dia pandai masak. Dia mau datang hari jadi untuk anak saya dan masak sesuatu yang special, ya, sesuatu yang special, yang best untuk anak saya dan saya dan isteri saya. Tapi waktu dia nampak saya di pejabat di office SIB, dia kata, Pastor Paul, saya memang mau datang, saya memang rindu datang untuk hari jadi anak kamu, tapi saya tidak dapat sebab saya ada bisnes, saya ada sesuatu perkara terjadi di China. Saya mesti pergi China waktu kamu celebrate hari jadi anak kamu. Tapi
bolehkah kamu bagi anak kamu angpau ini? Dia bagi angpau untuk anak saya untuk hari jadi. Wow! Kamu boleh teka kak berapa wang dalam? Betul. 306 keping RM50 nota. I say, wow, ini mimpi dari Tuhan untuk anak saya sudah 50% terjadi ya. Nah, sekarang saya tunggu macam mana makcik kedua bagi angpau juga. Nah, ini perkara tiada orang tahu ya. Hanya yang tahu anak minta RM600 dari saya dan isteri saya. 3 orang tahu saja. Tak ada orang yang tahu perkara yang kita terjadi ya di waktu makan sarapan pagi. Okey. Berapa hari kemudian saya pergi ke Batu Pahat. Saya melayani Tuhan di Batu Pahat. Saya dan isteri. Biasanya anak ikut tapi sekarang dia belajar homeschooling di Amerika secara online. Habis dia tidak mau ikut kita sebab bagi dia boring ya, bosan ya duduk di kereta 4 jam, 5 jam. Memang boring untuk remaja 16 tahun. Tapi dia juga ada belajar online dengan Amerika. Dia okey, dia boleh Pahat dan melayani Tuhan di FGA Batu Pahat. Ya. Seorang pasangan suami isteri ada sebuah rumah yang didedikasikan untuk Tuhan bagi hamba-hamba Tuhan yang melayani di Batu Pahat di gereja. Mereka akan tinggal di sana secara gratis, secara free of charge. Segala keperluan disediakan ya. So banyak kali biasa 1 tahun kita pergi ke Batu Pahat FGA dan kita khabar isteri dan saya ya. So kali ini kita pergi dan yang tuan rumah itu aunty dia datang untuk jumpa kita, buka itu pintu untuk kita. Dia kata, kenapa anak kamu tidak ikut? Biasa anak kita ikut ya. Waktu dia lahir sampai sekarang kita biasa bawa anak pergi. Tapi kali ini dia tidak pergi. Dan aunty dia tanya, makcik dia tanya, mana Asia, kenapa dia tidak datang? Oh, saya kata, dia sudah besar, dia sudah remaja, dia sekarang belajar online. Dia tak mau ikut lagi, bosan lagi, perjalanan 4 jam, 5 jam. So, kita terus masuk rumah, kita berbual sekejap. Nah, saya tidak bawa perkara ini. Tiba-tiba makcik ni tanya, bila anak Asia kamu hari jadi? Saya tidak tanya apa-apa. Saya tidak buka mulut mengenai hari jadi. Ya. Dia yang buka mulut. Makcik dia yang buka mulut. Saya kata, kebetulan kamu tanya berapa hari lagi dia hari jadi dia. Okey, bagus. Saya mau beli sesuatu cenderamata. Saya mau beli sesuatu gift untuk anak kamu untuk hari jadi. Saya tidak minta, saya tidak tanya. Saya say, okey. Apa anak kamu suka? Yang saya tahu dia suka kereta BMW. Takkan saya kata BMW kan? Okey, saya terus telefon anak saya. I say, Aisyah, ini makcik di Batu Pahat mau bagi kamu cenderamata untuk hari jadi kamu. Apa kamu mau? Dia kata, saya tidak tahu, Dad. Saya cadangkan, okey, mungkin t-shirt ya. Dalam fikiran saya, kalau makcik beli t-shirt, anak tak suka dia punya color, tak suka dia punya warna, saya boleh pakai. Sebab anak dan saya size sama. Ini berkat yang luar biasa. Anak dan saya size sama. Kalau dia tidak suka, tak ada masalah. Saya pakai. Apapun okey ya. Asalkan t-shirt baru. Okey. Habis kita melayani Tuhan, di hari Minggu itu kita sudah habis. Dan Isnin pagi kita mau pulang. Dan makcik dia datang untuk selamat jalan, untuk ambil kunci semua. Dan saya nampak, tadi Jumaat dia kata mau beri cenderamata, bagi gift untuk hari jadi anak, tapi datang tangan kosong ya. Saya pun tidak minta, tidak pernah tanyalah tangan kosong. Ada banyak orang janji ya, ada orang banyak janji kata ini, kata itu, tapi janji kosong, penipu. Dalam hati saya tidak kata apa-apa. Saya kata, tadi Jumaat sudah janji mau beri sesuatu, sekarang datang jumpa kita, selamat tinggal, selamat pulang, tangan pun kosong. Saya pun act like nothing happen lah. Saya pun macam tak ada apa-apa terjadilah.
So terus makcik berkata, okey, saya rasa saya tak mau beli sesuatu untuk anak kamu. Saya tak mau beli t-shirt ya. Saya rasa lebih baik saya beri dia angpau untuk anak kamu. Saya pun terkejut. Angpau kedua dari makcik kedua. Saya ambil angpau itu, saya tak boleh tahan lagi ya. Saya terus kata, maaf ya, saya pergi toilet dulu. Siapa mau ikut saya pergi toilet? Tandas dulu. Saya pergi tandas bukan untuk buang air ya. Saya pergi tandas sebab saya sudah mau lihat apa yang dalam, berapa wang dalam angpau itu. Saya terus tandas, saya buka angpau itu. Wow, saya lihat 3 keping wang RM100. Terus bulu tangan saya sudah berdiri ya. Wow, kagum sekali, terkejut sekali. Yang mimpi dari anak saya dinyatakan terjadi dengan luar biasa. Bagaimana kejadian itu akan terjadi? Ya, 2 orang makcik tidak tahu apa yang terjadi dan mereka mungkin boleh bagi 3.000 atau 30 ringgit atau 100 ringgit atau 200 ringgit atau 250 ringgit, betul tak? Tapi ngangap 300, 5 keping, 6 keping 50 ringgit, 30 keping. Wah, itu luar biasa. Itu memang tangan Tuhan ya. Nah, saya kongsikan ini bukan untuk uang ya. Uang itu penting tapi bukan kerana uang. Saya kongsikan ini sebab kita sebagai ibu bapa mesti mengajar anak kita supaya percaya Tuhan sendiri, supaya ada iman sendiri, supaya minta dari Bapa syurga sendiri, bukan bersandar kepada iman kita ibu bapa, bukan bersandar dengan doa kita. Yang penting itu dia sekarang sudah belajar satu pelajaran selama hidupnya. Dia tahu Bapa di syurga itu benar. Bapa di syurga itu hidup. Bapa di syurga akan menjawab doa mereka juga. Bukan saja doa dari ibu bapa, tapi doa dari mereka. Mereka terus akan cari Tuhan selama mereka. Okey, biar saya kongsikan lagi satu cerita dan saya habis dengan cerita ini ya. Mau cerita banyak? Okey, mungkin 2 cerita lagi. Okey. Cerita kedua. Sekarang anak saya pergi Amerika, dia belajar. Dan hari jadi datang ya. Hari jadi datang lagi. Dan dia undang 12 kawan yang baik, yang baik dengan dia, 12. Campur dia 13 orang. Dan dia book satu restoran Italian restoran. Seorang $50. Wow. 13 orang bermakna 650, bukan ringgit, bukan rupiah, tapi US dollar. Nah, dia seorang student, dia seorang pelajar ya, dia bukan bisnes, dia bukan bekerja ya. Seorang yang masih belajar dan semua uang dari Pama. Tahu apa tahu Pama tak? Papa dan Mama. Dan dia tahu hari jadi berada di restoran $650 itu banyak uang, itu memang banyak uang kali 4.2. Banyak uang ya untuk hari jadi seorang pelajar ya. Dia tahu. Dan dia tidak sentuh uang dari bapa dan ibu, dia terus minta dari Bapa di syurga. Dia sudah ada pengalaman. Bapa di syurga boleh sediakan segala yang dia perlu. Sekarang hari jadi kedua sudah 18 tahun, 2 tahun kemudian, dan dia ada iman dan Tuhan akan berikan $650. Dari mana? Tak tahu. Dia minta Tuhan, dia cari Tuhan. Okey. Waktu dia belajar, dia ada seorang teman di bilik yang sama, dan teman itu ada banyak Lego. Itu Lego toy ya, tahu Lego. Tapi di Amerika Lego itu, permainan Lego itu bukan kualiti yang rendah, ini kualiti yang tinggi ya. High quality Lego itu permainan yang fix itu ya. Habis teman dia kata kepada Asher, saya mau bagi orang, saya mau buang ini, saya tak mau lagi simpan itu Lego. Asher kata, kenapa kamu mau
Bang, saya akan jual. Okey tak? Saya ambil ini dan jual. Dan kawan dia berkata, okey, kamu jual, saya bagi kamu 50%. 50%. Segala perjualan, you dapat 50%. Wow, ini bagus kan? Saya jual, saya dapat 50%. Tapi barang bukan dia punya. Dia punya teman, dia punya kawan. Okey, dia kata, okey, saya setuju. Habis, tengok, Tuhan bagi karunia untuk anak saya. Dia pandai jual. Waktu dia masih di sekolah, dia kecil, dia jual itu rubber, rubber ya. Dan isteri saya beli barang-barang, ada gift ini, gift. Dia pergi kelas, dia jual untuk classmate dia, untuk orang yang pandai. Okey, habis dia terus jual itu Lego toy, itu alat pemain Lego. Berapa dia jual? $6,500. Wah, luar biasa. Ini memang luar biasa. Ini universiti di Amerika. Dia jual $6,500. Tepat. Dia seharusnya ambil 50%, itu persetujuannya. Tapi dia ambil RM650. Itu tepat untuk perbelanjaan hari jadi di restoran Itali. Wah, saya dengar cerita, saya pun kagum. Saya pun tersentuh. Saya tanya dia, anak, kalau saya ambil 50%, itu persetujuan kan? $6,500. Kalau 50% itu banyak, RM3,250 itu banyak, kali 4.2 itu ringgit itu banyak. Wow! Kenapa anak kamu tidak terima 50%? Kenapa kamu ambil 650 saja? Dia kata apa saya? Dad, saya rasa saya tidak mau 50%. Saya rasa saya mau ambil 10% saja. Dan 10% itu cukup ngam-ngam, itu cukup tepat untuk bayar perbelanjaan hari jadi saya. Saya wow, saya memang tabik anak saya. Kalau saya ambil 50%, itu persetujuan. Saya bukan tamak, saya bukan pencuri, tapi itu persetujuannya. Tapi anak saya, dia tersentuh dalam hati. Mungkin Tuhan, itu satu ujiannya. Mungkin itu satu ujian lihat anak saya. Tuhan lihat anak saya. Adakah dia tamak atau dia cukup 10%. Dan saya memang tabik dan kagum. Saya memang tanya kepada dia. Saya kata kepada anak, kamu sudah lulus ujian ini dari Tuhan. Saya rasa ini ujian dari Tuhan. Saya pasti di masa yang depan kamu akan diberkati dengan Tuhan dengan luar biasa. Ya, memang terjadi. Saya kongsikan ini sebab ada banyak ibu bapa, kamu ada anak, kamu mesti ajar anak supaya ada iman dengan Tuhan, supaya cari Tuhan selama umur hidup mereka. Dan saya habis dengan dan satu lagi sharing, satu lagi testimoni, satu lagi kesaksiannya. Maaf ya, ini anak saya juga ya. Waktu dia sudah graduate, dia sudah 6 tahun belajar, dia sudah graduate jadi seorang peguam. Dan dia kerja di Oklahoma. Waktu dia ada di Oklahoma, dan dia kerja dengan satu firma guaman. Dan bos dia seorang yang kedekut dia. Dia bayar dia macam McDonald's, 1 jam berapa. Waktu dia student, waktu dia masih belajar, dia intern dengan firma guaman ini. Dan dia dibayar 1 jam berapa US dollar. Waktu dia seorang pelajar. Sekarang dia sudah graduate, dia sudah jadi peguam. Tapi salary masih sama. Jadi masih dibayar 1 jam. Itu memang rendah, macam bekerja di McDonald's ya. Lagi satu hari dia pergi kerja dan bosnya datang marah sama dia, dan untuk sesuatu kesilapan, bukan dia punya silap, lain orang punya silap, bukan dia silap, dia dimarah, dimaki oleh bosnya. Dia memang duka, dia memang sakit hati. Dia pulang rumah, dia telefon saya dan isteri. Dia cakap, Mom and Dad, saya mau terus resign.
Saya tak mau kerja dengan bos ini. Ini memang bos yang terrible. Bos yang terrible. Ya. Gaji rendah lagi kena marah untuk sesuatu kesilapan yang saya tidak buat. Saya mau resign. Apa itu resign? Tahu resign tak? Saya tak mau kerja dengan bos. Tunggu anak, tunggu. Kalau kamu resign, mana kamu dapat kerja? Tidak tahu. Sukar ya. Sekarang pandemik, lagi kamu bukan orang Amerika, kamu orang Malaysia, orang asing. Ada banyak tentangannya, ada banyak cabaran. Tunggu saja, ya, sabar. Tuhan akan buka pintu. Tuhan akan buka jalan. Kamu cari Tuhan, kamu minta Tuhan. Tuhan akan buat sesuatu. Tunggu. Patience, sabar ya. Dia terus bekerja. Satu hari dia pergi ke Dallas, ada sesuatu hal dia pergi Dallas. Dia jumpa seorang teman yang dia tidak jumpa selama 3 tahun. Ya. Dan teman ini dia jumpa di universiti pertama. Sekarang belajar undang di universiti kedua. Universiti pertama di Dallas, universiti kedua di Oklahoma. So dia pergi ke Dallas dan jumpa kawan dia. Makan tengah hari. Dan kawannya terus bawa dia ke sebuah firman guaman, a law firm. Teman dia sekarang bekerja di law firm. Kristian punya, 2 bos, kedua-dua pun Kristian. So dia pergi jumpa bos, bukan interview, bukan temu duga, tapi jumpa saja. Dan waktu jumpa 2 orang bos, mereka berkata, tanya sesuatu. Macam interview, tapi bukan interview ya. Macam temu duga, tapi bukan temu duga. Dia pulang ke Oklahoma, dan dia rasa ini waman, firman yang dia suka. Dia rasa ini tempat untuk dia bekerja ya. Habis dia tunggu 1 minggu, lalu 2 minggu. Lepas 2 minggu, dia terima satu letter, satu email ya dari bos di Dallas. Berinya kerja yang bagus. Saya lihat surat untuk kerja dia, the employment letter ya. Wah, luar biasa. Gajinya tinggi, berkat banyak perkara, banyak blessing, banyak apa itu? In English it says all the goodies and all the perks and all the blessing. Saya pun heran. Wah, ini memang berkat dari Tuhan. Buka pintu untuk dia bekerja di Dallas. Walaupun dia belajar dan bekerja di Oklahoma, tapi hatinya selalu di Dallas. Sebab itu tempat pertama dia pergi ya, dia belajar di universiti pertama kali di Dallas. Hatinya selalu di Dallas. Dia ada banyak teman, ada kawan. Dan sekarang dia bekerja di Dallas, gajinya bagus sekali, berkat dari Tuhan. Haleluya. Tuhan akan memberi upah kepada mereka yang sungguh-sungguh mencari Dia. Amin. Biar ini satu misi dan visi untuk hidup kamu sebagai seorang Kristian. Kamu ajar kepada setiap orang, cari Tuhan. Kamu diberkati, cari Tuhan. Jangan cari jodoh, jangan cari uang. Cari Tuhan, uang akan cari kamu. Jangan cari jodoh saja, cari Tuhan, jodoh akan cari kamu. Amin. Sekarang biar saya doa untuk kamu, setiap orang yang dengar firman Tuhan pagi diberkati, dan pesanan dari Tuhan, pesanan profetik. Jangan lupa tahun ini biar satu priority, cari Tuhan, biar luangkan masa setiap hari, setiap minggu cari Tuhan. Dan jangan lupa doa dan puasa untuk gereja. Sila angkat tangan. Haleluya, thank you Jesus. Bapa di surga, terima kasih atas firman pagi ini. Terima kasih atas siapa yang ikut Zoom ini. Diberkati Tuhan, biar saya doa satu impartasi yang luar biasa dari Tuhan. Biar satu impartasi untuk cari Tuhan, satu kerinduan dalam hati kita untuk mencari Tuhan, satu kelaparan dalam hati kita mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh. Biar tahun 2022 ini satu tahun yang luar biasa, satu tahun terobosan, satu tahun dan langit terbuka. Dan Tuhan akan turun tangan dan memulihkan kamu, memberkati kamu dengan luar biasa. Dalam nama Yesus, biar setiap orang diberkati
Berkatilah Pastor Ding, Pastor Leslie dan setiap pemimpin di gereja. Biar tahun ini tahun yang luar biasa. Tahun ini biar tahun yang terbilang, gemilang dan cermelang dalam nama Yesus. Amin. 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 Puji Tuhan. Pastor Ding, serahkan kepada kamu. Amin. Yes. Terima kasih, Pastor. Sama-sama. Yang sangat luar biasa. Jadi mari kita sama-sama bangkit berdiri, kita beri tepukan untuk Tuhan. Oke. Amin. Oke. Jadi puji Tuhan, Pastor. Thank you untuk firman Tuhan sekali lagi, dan jemaat sekalian, kita akan mengakhiri kebaktian kita dan sedikit pengumuman, yaitu doa puasa terus berterusan sampailah ke 23 Januari ini. Jadi bagi yang belum ikut, berusahalah ikut dan berusahalah untuk berdoa untuk diri Anda, untuk kerja Anda, minta kehendak Tuhan. Seperti kata Dr. Pastor Paul, carilah wajah Tuhan. Jadi kita tidak hanya mencari tangan Tuhan, tapi cari wajah Tuhan. Oke, kita sudah melihat orang-orang yang di Alkitab yang diberkati Tuhan dengan luar biasa, diberkati dengan anak, diberkati dengan umur panjang, diberkati dengan hikmat. Oleh karena mereka mencari wajah Tuhan. Bela selama 21 hari ini kita mencari wajah Tuhan. Dan ketika kita sungguh-sungguh, kita akan bertemu Tuhan. Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan. Dan untuk pengumuman bagi yang ingin memberi persembahan ditangguk disediakan di depan, dan kita punya persembahan buah sulung kita akan adakan pada 30 Januari nanti. 30 Januari nanti. Jadi terima kasih oleh karena penglibatan Anda beberapa tahun yang lepas, dan kita masih lanjutkan untuk tahun ini. Oke, saya berdoa supaya kita semua diberkati Tuhan dalam kita doa dan puasa. Mari kita tunduk kepala, kita doa. Kami bersyukur Tuhan oleh karena perkataan yang Tuhan berikan kepada gereja ini, kepada keluarga ini, kepada jemaat ini untuk tahun ini. New provision, new open door. Dan Tuhan juga akan menyediakan yang terbaik bagi setiap kami ketika kami mencari wajah Tuhan. Terima kasih untuk Pastor Paul yang telah memberkati kami dengan firman Tuhan. Berkati dia Tuhan, berkati kesehatan, berkati pelayanan, berkati juga Dr. Christina dan juga anak mereka. Berkati pelayanan mereka Tuhan Yesus. Terima kasih Yesus oleh karena Engkau Allah yang baik yang akan memberkati jemaat ini, memberkati gereja ini. Ketika mereka berdoa, berpuasa selama 21 hari ini, Tuhan biarlah mereka sungguh-sungguh dan akan mendapatkan Engkau. Mencari dan menemukan wajah-Mu sepanjang tempo ini. Terima kasih. Kami berdoa Tuhan supaya kami diberi kesehatan. Dalam kami doa, dalam kami mencari wajah Tuhan. Kami diberi kesehatan, kami diberi ketenangan. Dan firman-firman Tuhan yang kami baca juga akan memberi kami kekuatan baru. Haleluya. Kami serahkan juga kehidupan kami pada minggu-minggu seterusnya. Tuhan bersama dengan kami. Keluar masuk kami dari rumah, Tuhan jaga, Tuhan pelihara. Terima kasih Yesus. Dalam pekerjaan, anak-anak yang akan mulai bersekolah pada minggu depan, Tuhan berkati mereka, berikan mereka hikmat. Dalam perjalanan mereka pergi ke sekolah bersama-sama dengan anak-anak yang lain, Tuhan lindungi mereka, bungkus mereka dengan darah Yesus. Haleluya, haleluya. Terima kasih Bapak, terima kasih Yesus. Kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu. Ketika kami balik kepada tempat ini, kiranya berkat-berkat Allah menyertai kami. Pertolongan Tuhan bersama-sama dengan kami. Jemaat yang saya kasihi, mari kita sambut berkat daripada Tuhan kita. Kiranya Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyeri engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia, dan Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kamu dan memberi engkau damai sejahtera. Sambutlah berkat ini dalam satu nama yang besar, itu nama Tuhan Yesus Kristus, nama di atas segala nama. Semua yang percaya katakan
Amin dan amin. Tuhan memberkati kita. Ya, terima kasih. Kebaktian kita berakhir di sini dan dipersilakan. Thank you. Thank you.